che angirũkuéra ñañeme'ẽjevy ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹjomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape ñaanalisami jeýta la Lot rekovekue. Kuehe ñañe'ẽkuri la ojeseparárõ guare la itiógui. Ha ha'e opyta he'i ko'ápe la Biblia ko Génesis 13:10-pe omombe'u péicha, Lot oma'ẽ ha ohecha ñu guasu ojepysóva Jordán rembe'ýre, pe rrío Jordán rembe'ýre. Og̃uahẽ meve táva hérava Zoar peve, hi'y heta ha ijyvy porãva. Ojogua Ñandejára yvatýpe pe Egipto yvýicha Zoar gotyo peve. Ha'ete como la tierra del jardín del Edén he'i voi la ñane karai ñe'ẽme peve. Iporãiterei la yvy olehía la Lot. Upéicha va'ekue Ñandejára ombokusugue mboyve umi táva guasu Sodoma ha Gomorra. Ah, che kóa. Ha'e olehi la iporãveha. Ha a veces ko ojehu ñandéve pe ñande vista ñaneengaña. Oĩko peteĩ ñe'ẽ he'íva karai ñe'ẽme no todo lo que reluce es oro. Ha'e olehi la iporãveha, péro mba'épe og̃uahẽ upéi ha'e og̃uahẽ upépe. Olehi ha'e la mejor tierra con arroyo y todo. Ndaipóri problema jaeskoge la iporã la yvy. La ivaía, la ñanderesarái pe mba'e porã ome'ẽakue ñandévegui. Ha péa la ojehúva Lótpe. Ha'e en ninguna parte olehi lo mejor el lugar, pero en ninguna parte nomombe'úi la Bíbliape ha'e omopu'ã hague peteĩ altar ha omotenonde hague Ñandejárape. Ha'e omotenondepaite ko yvy ape áriguánte. Ha'e ointeresa chupe la hymbakuéra, la ijyvy, la ipersonal, umía. Péro mbeguekatúpe, la ciudad vecina, la Zoar ag̃uiete oĩ la Sodoma y Gomorra, mba'e ojapo? Oñepyrũ oafekta chupe. Umíva umi ciudad henyhẽ la mba'e vaígui. Umi rupi henyhẽ la hénte ñaña. Upépe henyhẽ la hénte hekoky'áva. Upépe roiko va'ekue la kuimba'e kuimba'éndi ha kuña kuñándi. Ha Ñandejára umíva umi mba'e ndohechaporãi, péro Lot he'i, Che ndacheafektái la che vesinokuéra rekove. Al púnto ke en algún moménto Ñandejára he'i, Kua iporãma ko'a pevéntema og̃uahẽta. Upévare ko'ápe ko ñande lectura bíblica-pe he'i ñandéve ke ha'e ombokusuguepa mboyve pe Sodoma y Gomorra, upérõ oñeinstala va'ekue upépe Lot. Che angirũ, taha'e nde reime la mejor lugárpe, ko yvy ape árigua ikusuguepátante voi. Mba'evete voi ndajagueréi va'ekue ko yvy ape ári ha mba'eve ndajaguerahamo'ãi. Así que ñaaprendékena Lótgui, anínte ñanderesarái la mba'e porã ome'ẽ va'ekue ñandéve. Ñande ikatu jahupyty heta mba'e porã, péro upéva ndejaipurukuaáiramo, ikatu oservi ñandéve kómo trámpa jajekupylia hag̃ua ha pono ñamohu'ã porã la ñande karréra. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande jalehi siémpre el mehór kamíno. Tehasa porãite ko árape che angirũ.